Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha Agartala Markhongkoro buthathai yak manwi silaino khobwi khoroktham borok manjakha swrangsalo. Huijak koktwma manmani bisingtwi nairwktwino ongkhorwi Protection Force ni brindiyarok silai khobwi khorokthamno romkha. RPF Agartala Malkhung Kolok bwthak thaini barja najak Assistant Commandant Abhay Kumar Singh kokthumni bisingtwi sakha, Deodhar ni simi Agartala phainai Deodhar Express train o kasai kisa borok silai tubui tongo. Borokni thani poito beljak khoroksa bwrwini mangpili bo tongo. Abono rwksawi Dharmanagar station ni simi juda juda khotolo nairwktwkna chengkha, phiya Ambassa joratwi o bwrwino manliya. Ambassa ni ulo paithago maljak malkhungono o bwrwino mankha. Bini mung Soini Chakma, umor 40, nok Gumoti hangkhorni Bad Bangladesh ha ari Notun Bazaro. Bini thani khungtham sola tongo. Solao nairwtugwi khungtham pistol, kaidok magazine mankha. RPF bono swngwi sawi mankha, bono naphaina bagwi khoroknwi borok Agartala malkhung kolok bwthak thawi phainai. Agartala o malkhung kolok sopai kheno RPF borokno romwi paikha. Manjaknai khoroknwini bere khoroksani mung Lawrence Debbarma, nok Gulagati amchaio, tei khoroksani mung Binod Debbarma, nok Sipahijola hangkhorni Moddo Bonia amchaio. Bwrwini yago manma solao khungba pistol, kaidok magazine, khungsa mobile, kaisa ATM tei kisa rang mankha. Bwrwino swngwi sawi mankha, Assamni Lumding station o bo malkhung kologo kasakha. Khoroksa borok bono o sola rwui sakha, Agartala station o khoroknwi chwla phai sola twlang phainai. Bo sawi se manya solao tamo tong, tamni hwnba bini thani o tei khungnwi sola tongo. Bwrwini thani Lumding ni kaisa ticket bo mankha hwnwi sakha Assistant Commandant Abhay Kumar Singh. बातचीत करने के बाद ये बोली कि हम ये जो हथियार है, इसको लेने के लिए हमको अगरतला में कुछ लोग आएंगे। तो ये जो इन्फॉर्मेशन मिला, ये इन्फॉर्मेशन हमने, चूँकि हम ट्रेन में थे, तो ये इन्फॉर्मेशन हमने अपने जो इंस्पेक्टर थे अगरतला में, उनसे हम शेयर किए कि ऐसे ऐसे इन्फॉर्मेशन है, थोड़ा बाहर पोर्टिको पर थोड़ा कुछ स्टाफ को लगाइए, देखिए थोड़ा विजिल। तो आईपीएफ अगरतला अपने सुपरविजन में उस, बाद में फिर जब ट्रेन आई तो हम लोग चार पांच व्यक्ति जो कि आ रहे थे धर्मानगर से, वो उस महिला की निगरानी करते हुए उस महिला को हमने छोड़ दिया आगे आगे चलने के लिए, और हम लोग इतने दूर में रहे कि मतलब ये भाग नहीं सकती है। तो जब पोर्टिको से बाहर निकले तो देखे कि दो व्यक्ति जो है ये इससे आ करके बात करने लगा। तो जब बात करने लगे तो फिर मतलब वो दोनों व्यक्ति को भी हम लोग पकड़े। तो जिसमें से एक व्यक्ति मारुति कार लेकर के आए थे, उनको दोनों व्यक्ति को फिर हमने पकड़ लिया। और पकड़ी हुई महिला का नाम है शैला रानी सकमा, जो कि नूतन बाजार, गोमती डिस्ट्रिक्ट, त्रिपुरा की रहने वाली है। और जो अगरतला पोर्टिको में जिनको हमने पकड़ा, उसका एक का नाम है लॉरेंस देव वर्मा, जो कि गालाघाटी, सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट का रहने वाले हैं, और दूसरा का नाम है विनोद देव वर्मा, जो फादर्स नेम रंजीत देव वर्मा, और ये भी सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं। बरामद की गई पांच जो पिस्टल है, उसमें से दो पिस्टल इटली का बना हुआ है और तीन पिस्टल कसिन, कसिन। हैं? कसिन। कसिन में वहाँ पर है, मतलब। क्या? Manjaknai khoroknwi siklano Amtoli thanao yapharwi rwjaknai hwnwi sakha. Ulo police kok sipnigwi teibo huijak kokrok karinai hwnwi bo sakha. Kaham hamya chama chaya sana thangwi baithangni nokthaino thamrang borokrok bai kok bangna nangkha Police Birindiya tangphang DSP Tarun Debbarma. Police Birindiya ni tangphang DSP Tarun Debbarma. DSP Tarun Debbarma ni nok Nandanagar o patikha 24 salmari horni damchi swk tamani jorao. Patimani kok yaphang wngkha nok ari bwskango raida chaya tei malkhung bwthak rwmano twiwi. Patimano twi DSP Tarun Debbarma tamo sakha nainai di chini Swrangchati Kokborok koktwmao. Belaino hambai, phung kwchang jorao. Ang miya sarigono ang ringbaimani, ani sinimani kiching takhuk songrokno kwbangma ganani rokbo phaibaikha. Ringmani wngkha hai se miya sanja 8:30 o ang office ni kiphil tongphuru oro lama o Scorpio malkhung khungsa lama wngkok khlaijak, coverage rwjak, ang malkhung phaimani pass wngwi maya wngya koi borokno samani norok lama yakarwi tangwi malkhung toniya abo hai khe yakoi bo khai lama kebengwi da tong tong o hor jorao norok oro tam khlai thangbai di hinwi yakoi ang borokno samani. Samani yagulo borok aro bodoi kwbangma tongo bongni logio. Ang to bongni bumung rokbo saimaya. Haiphano Borok hwnmani ma bo borok rok wngkha na abo? Abo Buini chini bosong abo, abo wanjwi rok se. Wanjwi rok abo Sumitro Chakma, JDU bo Khumulwngo JDU khlai tong tongo. Scorpio abo bini no. Hwnkha khai bini aro obo hai swkang bo waisa wngkha, thik bini gate bwskango lama kebengwi o Scorpio malkhung no kebengjak. Hwnkhe abo kwdwkma sal laijak, aphuru ang haino light khe nai paikha. Aboni yagulo miya second time hai. Hwnkhe belaino abo ang gothokjakliya wngwi koi borokno samani norok o hor rogo hai khe lama bo riya hai riya khai tong tongmani abo to belai chaya. Tabukni situation emni teisa hamya, bahai khe norok amtwi khe tong tonglai hwnwi himani yagulo hwnkhe no borok abo wanjwi rok borok phaikha ani swkang swkang phaiya koi Somitro Chakmani gate khulugwi borok bokni malkhung dakha, malkhung dagawi ongkhor phaiya koi borok bongni sinimani rokno borok phone bai kobok baikha. Aphuru khe kwbangma wanjwi rok phailaikha. Phaiya koi ang nogo hap phaimani, borok ano ringya koi twlangya koi ani gate bwskango kwbangma borok phaiya koi charge khlai phaikha. Abono belai uanamasingcha abo pre-plan hai wngwi thangkha. Aswk wanjwi kwbangma phaiya koi ano charge khlai phaimani. Hwnkhe in the meantime ang to borok bai se aro kok banglai ma tongla sio, hwnkhe kebono kobokna bo jora manliya. Hwnkhe a bisingo no ang police ni chubachu naiya koi ang police headquarter o phone khlaikha, NCCPO o phone khlaikha, hwnkhe GB OB o bo ang phone khlaikha. Phone khlaimani o wanjwi oro je gathering wngnai rok, o ringjaknai rok borok ano hinkha tamni bagwi police phone khlai. Hwnkhe nwng khe oro tamni bagwi phaiba? Hwnkhe borok ringya koi chwng bongni guardian wngwi chwng phaio hwnwi. Norok jokhon ringjak kha as a guardian, ang bo ani guardian hisabe ang police no ringkha. So what, tam problem tongma ah jaga hwnwi ang borokno sakha. Hwnkhe na nwng to police no ringwi maya. Are tam police no ring maya? Ani oro kebo kwrwi. Ang police, ang oboisoi ani police no ang guardian hinwi chongo, ani authorities no ang sahor thai, hinwi akoi sakha. Ulo hwnkhe no borok aboni pore hwnkhe no ang sakha na, aswk to kok bangnani kok kwrwi, abo haino light khaina nangmani hwnkhe ang light khaina o. Ang sakha borokno, hwnkhe o wanjwi English bai kok sao, ang English bai nang phirokha. Hwnkhe ang borokno sakha, o, ang bai English bai kok sanai nang sakha. Then let them say SORRY. Sorry hin sadi hini ang sakha. Then abo minimize wng thanai hini akoi. Hai phano borok abo amtwi khlai riwa akoi, police phainani jora hwnkhe borok thang pai bai khe to. Hwnkhe no thang paiwi phano. Aboni police rok phai phaikha. Hwnkhe borok thang paimani pore hwnkhe no police rok phaikha. Police rok phaiya koi ang aphuru bwchajakno kwbangma parani borok rok bo tongkho. Police rok phaikha hwnkhe police rok phai ano swng phaikha, ekle sir oro bwchajak hinwi ang bai kok salaikha. Hwnkhe ang details borokno sai khwnaikha. Hwnkhe borok Somitro Chakmani nogo hapkha. O Scorpio rokno borok naikha, ang kha. Hwnkhe no aphuru hwnkhe no Somitro Chakma ano call khlaikha. Duita tinta miss call bo ano ri tong tongo. Hai phano ang kok salai tongma bai ang receive khlai manliya. Srapsani pore hwnkhe no bo phaikha, ongkhorwi yakwi phaikha. O aphuru kheno bo police thamikha, police thamama pore se bo ongkhor phaio. Police jokhon bongni investigation pai yakwi thang paikha, next step chwng je khlainani, chwng abo khlainai hinwi yakwi jokhon thang paima pore hwnkhe no bo nok bisingtwi nahar naikha na. Thangbai khana, police thangbai kha hinwi khe aphuru khe bo ongkhor phaikha. Hwnkhe bo sao, "Tamo wnglai, tamo wnglai?" hinwi swngphaio. Hwnkhe, "Are tamo wnglai nwng saimaya diba?" Hwnkhe, "Ang to nok bisingo kunu phano saimaya." Hwnkhe ang sakha, "Then why you call me? Nwng saimaya khe nwng o jorao ano call khlaina kok kwrwi. Two, three times you have rang me. I could not receive your call because I'm speaking with this crowd." Hinwi ang bono sakha. Hwnkhe na, omtwi hinkhai to nwng ano sahorna tongmani, ringna tongmani, wngwi tongmani. Are mane ang nono ringnai na ang o jaga o, oro public rok bai ang obo khlai tongnai. Hwnkhe nwng niji se nini nok bwskango nini malkhung nwng ongkhor phaiya koi nwng abono pairina nangmani. Ar nwng nok bisingo nwng abo amtwi khai koi tong tongo. I think it is a pre-plan hinwi ang sakha ta. Ang obono nainai hinwi koi sai sakha. Hwnkhe obo hai bo kwbangma bo amtwi rok khlai tong tongo. Aborokno to sanani ang thangya. Hwnkhe aswk khaino bo ulo khai thang paikha, ang phai paikha ta aswk. Mung khai tamo wngkha? Ani mung Torun Debbarma. O thai hwnkhe bo thai wngkha mo? Obono Sukanto Polli hino, Nandanagar Sukanto Polli. Phekjaknai manwi chamano yakarwi sikla hoda hakotoro tei hasteni hamkraini bagwi sakno yakarna twi salgrabai hangkorni Santi Bazar bwkha haste Potisori drop gate o uansuk kwrwng bororok kaisa lahar himbwtwk khlaikha tei kaisa pandabo khlaikha Potisori drop gate hatio. Dol tham dol rok wngkha Anti Narcotics Advisory Committee, Anti Narcotics Mother Anti Committee, Anti Narcotics Action Committee. Abono twino o committee ni borok tini Ratanpur Khela Mohan Stadium o amchaini lukurokno twi sichamungni panda khlaikha sarini damba tamani jorao. Tinini o sichamung pandao committee ni kasku wngkha Kishore Debbarma tei tangphang wngkha Torun Debbarma. Borokni twidulma bai o panda khlaijakha. Pandani okra swnamjakha Ratanpurni hoda hamkrai samung tangnai Mohendra Debbarma tei o committee ni tangphang Ratan Debbarma. Pandao kok narwkthani committee ni adong Pritom Debbarma sakha. Khela Mohan Stadium o thangnai 22 tarik May mas 2019 ni Devendra Chaudhary kamini Dosoroth Deb Mukumu lukuni nok kotoro kaibrwi ADC Village Committee twiwi kaisa phekjaknai manwino chawi mukto khainani kaisa nesa mukto obhijan kaisa committee khajakha. O kaibrwi ADC Village Committee rok wngkha West Belchora, East Belchora, Bogabil tei Ratanpur ADC Village Committee. O committee ni president wngkha borom gwnang takhuk okra Kishore Debbarma, secretary wngkha borom gwnang takhuk Torun Debbarma tei chinini o awareness program yakheba sichamung pandani achukphang okra wngkha social worker Mohendra Debbarma. Tinini chini o awareness program yakheba sichamung pandani uddesho chai tongnai phekjaknai manwi yama tablet, brown sugar, heroin, gaja, oborok chai tongnai chini luku, young generation cherairok. Borokno bahai khe oroni mukto mandi man, aboni bagwi chwng tini awareness program khaikha. O program khainani bagwi chwng je committee khaikha, committee o dal tham twi chwng committee khlaikha. Dalsa hwnkhe Anti Narcotic Advisor Committee, borok khe je chai tongnai lukurokno bujogwi nogo thangwi guardian bai kok salai hamrinani chai tongnai. Tei kaisa hwnkhe Anti Narcotic Mother Association Committee, borok khe bwrwi bodol rokno twi khajakha, bumani maya momota toi pi nana oboni hai maya momota riwi o bwrwi bodol rok khe chai tongnai young generation cherairokno hamrina bagwi chai tongnai. Tei kaisa hwnkhe paithak je committee, obo khe Anti Narcotic Youth Action Committee, bo khe kaisa kok tongo, "Chal se nahi to bal se roko" hwnwi Hindi bai. Buddhi bai, giyan bai bwthakri maya hwnkhe paithago action bai bwthak rijaknai. Obo hai khe chwng kaitham committee khaka. Tei ang kha khaio o committee ni bisingtwi chini kaibrwi gaosoba amchaini bisingo chai tongnai cherairokno chaitogwi o sal kisani bisingono bongno phekjaknai manwino hoite yak kagrina bagwi samung tangna hwnwi ang kha khaio. Dophani sikla chwlairok phekjaknai manwirok bai kobulwi khibjakha, juda juda thaio thwi tongbaikha. Haini bagwino okra chakra tei buma buphasong bwsa bwtwirokno mwthangwi nangnani bagwi obohai sichamungni yapri semano kwbang kuk borokno kha srangjakbaikha. Hasteo thwngkwrwng thwng agar laimano gosiwi nagla, abo BJP thwngkwrwng bodolni samung tangmungya. Tripura hasteo selemung naisilmung raida twijagwi phaikha, phiyaba o raidano pokna nangnai. Haste haphang thwngkwrwng thwng akar laimano gosi nagala, jerok obotwi samungni uansukmung tongo, borokni bagwi obono paithakni koktun. Kwrak sal horo Montri okra Biplab Kumar Deb bini baithangni tongthai nogo koktwma thumnani kuthumung ringwi o kok saka, logi tongo rwng montri Ratan Lal Nath. Montri okra saka, agini slai tabuk thwngkwrwng thwng akar laimung teibo khaijaka, chongmani ulo juda juda thaio thwngkwrwng thwng akar laikha, abo kisa borokni jarwi. এবং সেই কারণেই সেটা এসে এবার লোকসভা ইলেকশনের পর 27/5/2019 পর্যন্ত ডেটা রয়েছে আমাদের কাছে। ইলেকশন আগে কেস রেজিস্টার 186, কোথায় 350, 275 হতো। প্রিপোল যে রেজিস্টার হয়েছে সেটা 149। হ্যাঁ, last pole day only four. আর ইলেকশন হওয়ার পর অনলি 30। 30? 33, 33। তাতে আমি কোনো মতেই সন্তুষ্ট নয়, আমার মধ্যে সন্তুষ্টি নেই। আমি আপনাদের মাধ্যমে আপিল করতে চাইছি, আমি আগেও বলেছি, সমস্ত রাজনৈতিক দলগুলোকেও বলছি, ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাদের বলছি, কোনোভাবেই যাতে পুরনো যে পরম্পরা, 93-তে কমিউনিস্ট আসার পর জুলাইবাড়িতে আটটি খুন হয়েছে, শুধু জুলাইবাড়িতে। জনতা দরবারে আমি যখন গিয়েছিলাম, জুলাইবাড়ি থেকে আমাকে কেস দেওয়া হয়েছিল যে আটটি কেস হয়েছে, কারোর সাজা হয়নি, পলিটিক্যাল মার্ডার, শুধু অনলি জুলাইবাড়ি। এটা ছিল ত্রিপুরার পরম্পরা। এই যে political murder, political violence তৈরি করা, সেটা থেকে ত্রিপুরাকে বের করে আনতে হবে। এবং অনেকটা ক্ষেত্রে আমরা সফল হয়েছি, পুরো সফল হয়েছি আমি সেটা বলি না। আমি আপনাদের মাধ্যমে সেটাই ভারতীয় জনতা পার্টির সভাপতি এবং মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্ব দুটোটা আমার কাছে রয়েছে। আমার ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তা, এমএলএ, মন্ত্রী, পৃষ্ঠা প্রমুখ, আর তার সঙ্গে সঙ্গে এ রাজ্যে সিপিএম, কংগ্রেস, অন্যান্য আঞ্চলিক দল, তাদের নেতৃত্ব, সবার প্রতি আমার অনুরোধ থাকবে যে কোনোভাবেই যাতে ত্রিপুরাতে কোনো জায়গাতে এই ধরনের দুষ্কৃতিকারীরা, যারা একসময় বিজেপির নাম দেবে, একসময় অন্য পার্টির নাম দেবে, একসময় কমিউনিস্টের নাম দেবে, একবার কংগ্রেসের নাম দেবে, তাদেরকে কোনো মতেই যাতে স্থান না দেওয়া হয়। এরা ক্রিমিনাল। আমি অন্ততপক্ষে ভারতীয় জনতা পার্টির সভাপতি, আমার কাছ থেকে বা আমার পার্টিতে কোনো ইনস্ট্রাকশন যায়নি যে ওকে বাড়িতে গিয়ে ধমকাও বা ওর কাছ থেকে চাঁদা চাও। তো এই ধরনের যদি জুলুমবাজি হয়ে থাকে বা কিছু কিছু ঘটনা হচ্ছে, তারা যাতে সাবধান হয়ে যায়। শক্তভাবে সরকার তার মোকাবেলা করবে, কোনোভাবেই বরদাস্ত করা হবে না। সে যে কোনো পদে বসে থাকুক আর যে কোনো পার্টিতে থাকুক। Hasteni montri okra jeswk phano thwng kwrwng thwng akar laimung kwrwi hwnwi sawi tongdi, abo hai nangnani tongo, juda khlai kwcham tei kwtal BJP rokni bisingo. May talni thangnai nwichinwi salmari rogo nwira borokno twi Devendra Parani Dosra Deo hukumu tangnok kotoro khungbrwichi ADC village no twi Nesha Abhijan ni kok bothomano rwgwi doltham committee khlaijakha. Drop gate bus bagan rwk nokni simi chengwi joto amchai berai o lahar himbotok khlaijakha. Lahar himbotogo sikla sikli okra chakrarok manjakha. Sikla chalairok tumung phegwi tongkhe hani tei hodani hamkrai wngglak. Haini bagwino sikla hodano kaham tei naithok khainani bagwi jotono yak bai yak romwi o sichamungni lahar himbotok khlailaikha. Digi bisi jukai ma tongnai. Jara khela thungnai obossoi kaham, boni sorir chorcha, manosik bikas wngo. Obono chwng khatung khaja khlai chwng teibo ma khlainai. Ei karone ei hamya chokro, o chokroni birudde chwng bebak ekota ma wngnai ebong agami dino bwskango chwng boni suchar wngnai, i elaka o chwng drugs mukti khlai mano hinwi chwng kha khlai elaka basi. Jano samil wngwi agami dino borok kaham kotor khainai. Karon drugs emon ekta jinis, obo prothom to kisa kisa khlai, poroborti somoyo emon jaga thangkha hwnkhe obo borokni pran biponno wngnani besibak ebong borok thwiwi se thango besibak. Sorasori prosason rok mane romya kho, kintu chwng iboni madhyome sanani naio, chwrai rokno bo sotorko rwnani naio je phalnai bo tongo, nungnai bo tongo. Agami dino jara phalnai nungnai ibo kintu somajni ungklogo kwlai thangmani kok. Kajei oneke khakao chuwak phailya kwlai chamaya drugs. Karon chuwak phailya bo chini onnanno lama tongo. Chwng obo khlaiya khlai phano chini family thangmano. Kintu baksa haini khakao eirokom nokbar hamya jita, oposhokti, o oposhokti ni birudde nichoi tini jara je jubok rok tongnai agami dino ang kha khlaio chwrai chwrai chikon chikon ebong je school o porinai chwrai rok borok no teibo socheton dorkar ebong abo khai drugs elaka o bibhinno bhabe obo baire ni sorojontro de chokro de samaya. Kintu elakani kisu jubok rok nukjago, borok sanja wngkha hwnkhe je ekta jaga je khela thwngnani si kok ba porinani kok, o somoyo borok ekta khula mato thangwi bibhinno bhabe borok nesa jatiyo drugs borok bebohar khlaio. Hinkhe nukjago elakani kisu khoti wngo chwrairokni bagwi ebong bo poribesh nosto wngo. Oboni bagwi tini iro chwng Chakmasora village ni je uddog bai tini drugs birodhi obhijan chwrairok ongshogrohon khlaikha. O boyos rokno chwng take up khlai ma romwi narwknai ebong Chakmasorani village ni jotogula family tongmani, o family ni je korta rokno chwng onurodh khlaio, nok rogo bo bwsa bwtwi no kisa naikolnani, ani bwsa biyang thangkha, sanja wngkha ani bwsa nogo de hapkha, porinani de thangkha, ba porinani de achukkha, ebong ani bwsa biyang thang, obono kisa toi tolo phenawi chwng elaka basi jara tongnai, nini bwsa ya, boni bwsa ya, chwng elakani bwsa, elaka unnoyon khlainani hwnkhlai obossoi drugs mukti ongna nangnai. Tripura hasteo 20 lakhs ni slai kwbang boiragi umor chakra tongo, borok tabuk bikha birwi chawi manliya. Haini bagwi boiragi tong kwthar twinairokni juda juda samung tongo. O samungo juda juda tang bedekni tamo tamo samung khlaijakha, panchayat ni amchaio tamo tamo samung khlaijakha, aboni phaichingno kok sakha, panchayat no bahai khe teibo kuchugo tisai man. Aboni phaichingno samung narwkjak tongo. Hasteo salsani bagwi phwrwngmung wngnai o samungno twi sakha panchayat ni director. এখানে কিছু examples panchayat extension officer close করেছেন এবং একটা আপলোড করেছেন, কিন্তু তার আগে আমি যদি দেখতে চাই ইস্যু। তারপর বিভিন্ন যে ফাংশনারিজ এবং জনপ্রতিনিধির রাইট ফ্রম পঞ্চায়েত থেকে জেলা পরিষদ পর্যন্ত ওনাদের নির্বাচনের পরে আমরা ট্রেনিং করাই। এই ট্রেনিংয়ে বিভিন্ন দপ্তরের কি কি কাজ করা হয় পঞ্চায়েত এলাকাতে, সেই সম্পর্কে আমরা ওনাদের ওয়াকিবহাল করাই। তো এই হিসাবে আমরা যেমন পঞ্চায়েত সেক্রেটারিদের ট্রেনিং করাই, জনপ্রতিনিধিদের ট্রেনিং করাই, তো তার একটা অঙ্গ হিসেবে পঞ্চায়েত সেক্রেটারিদের আজকে আমরা ট্রেনিং করাচ্ছি একদিনের। আজকের এই ট্রেনিংয়ের মধ্যে প্রথমত পঞ্চায়েত মনিটরিং সিস্টেম যেটা করা হয়েছে, আমাদের ত্রিপুরার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, যিনি 1লা ফেব্রুয়ারি 2019, এই বছরে উনি ইনোগ্রেশন করেছেন পঞ্চায়েত মনিটরিং সিস্টেম। এই সিস্টেমটা কিভাবে ফাংশন করতে হয়, কাজ করতে হয় পঞ্চায়েত সেক্রেটারিদের, ওনারা কাজ করছেন, তারপরে আরেকটু সুন্দরভাবে যাতে পঞ্চায়েত থেকে তথ্যগুলো তুলে আসে, আমরা প্র্যাকটিক্যাল একটা ট্রেনিং করানোর ব্যবস্থা করছি। তারপরে সেশন সেখানে আজকালকার দিনে তো সব ইলেকট্রনিক ডিভাইসের মাধ্যমে কাজ হচ্ছে। আমাদের central scheme, state স্কিমের যেই টাকাগুলো আসছে, এগুলো PFMS, public fund management সিস্টেমের মেনটেন করতে হয়। তো ওগুলো পঞ্চায়েত সেক্রেটারিদের হাতে হাতে কাজটা শেখানোর জন্য একটা ট্রেনিংয়ের একটা সেশন আমরা রাখা হয়েছে। তারপরে পঞ্চায়েত ডেভেলপমেন্ট প্ল্যান, গ্রাম পঞ্চায়েত development plan, GPDP সংক্ষেপে বলা হয়, যে পঞ্চায়েতে বাস্তবায়ন করতে গেলে বিভিন্ন স্কিমের মাধ্যমে বিভিন্ন প্রজেক্ট বাস্তবায়ন করতে গেলে অ্যাডভান্স প্রজেক্ট তৈরি করে নিতে হয়। যেমন পঞ্চায়েত ডেভেলপমেন্ট ফান্ডের টাকা দিয়ে কী কাজ করবে, 14 ফাইন্যান্স কমিশনের টাকা দিয়ে কী কাজ করবে, এগ্রিকালচার তাদেরকে দিয়ে কী কাজ করাবে, হর্টিকালচার, ফিশারি, এরকম বিভিন্ন দপ্তর আছে যেগুলো ডেভেলপমেন্ট অ্যাক্টিভিটির সঙ্গে জড়িত বা ডেভেলপমেন্ট অ্যাক্টিভিটি করে। পঞ্চায়েতে বসে গ্রাম সংসদ, গ্রাম সভা, এডিসি এলাকাতে ভিলেজ সংসদ, ভিলেজ সভা, এই সভাগুলো কিভাবে পরিচালনা করবেন, এই সভাগুলোতে কিভাবে বাস্তবায়নের জন্য প্রজেক্টগুলো আনবেন অ্যাডভান্স, সেই সম্পর্কে এখানে ট্রেনিং করানো হবে। এবং এই ট্রেনিংটা আমাদের শিবহাটের পাশে আমাদের যে পঞ্চায়েত রাজ ট্রেনিং ইনস্টিটিউশন আছে, সেখানে একটা deputy director office আছে, সেই অফিসের থেকেই পরিচালনা করা হচ্ছে। তবে যেহেতু স্টেট লেভেল, আমরা ডাইরেক্টরেট থেকে আমরা এখানে মনিটর করছি। এবং এই রকম আমাদের আরও তিনটা ইনস্টিটিউশন আছে, উদয়পুরে পিআরটিআই, পঞ্চায়েত রাজ ট্রেনিং ইনস্টিটিউশন, আমবাসায় পিআরটিআই, কুমারঘাট পিআরটিআই, সারা ত্রিপুরা রাজ্য কভার করে সেখানে জনপ্রতিনিধিদের এবং পঞ্চায়েত সেক্রেটারিদের, আরপিএমদের আমরা ট্রেনিং করাই। এখানে কতজন আছেন? তো এই ট্রেনিংটা আমরা প্রত্যেক মাসেই করাই। আমাদের রুরাল প্রোগ্রাম, পিআরডিও, পঞ্চায়েত resource development officer, বিভিন্ন ডোমেইনের আছে, যেমন রুরাল ডেভেলপমেন্ট আছে, লিগ্যাল আছে, কম্পিউটার আছে, ফাইন্যান্স আছে, ওনারা বিভিন্ন বিষয় নিয়ে ট্রেনিং করান। আজকে আমাদের এখানে 400 জনকে আমরা আমন্ত্রণ করেছি, পঞ্চায়েত secretary, RPS, RPM এবং ভিলেজ সেক্রেটারি এবং পিআরডিওরা আছে, বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্ট থেকে এসছে। তো আজকের এই প্রোগ্রাম ইনোগ্রেশন করেছেন আমাদের মাননীয় উপমুখ্যমন্ত্রী শ্রী জিষ্ণু দেববর্মা মহোদয় এবং আমাদের ডিপার্টমেন্টের সেক্রেটারি সৌম্য গুপ্তা ম্যাডামও উপস্থিত ছিলেন। Okay sir. Panchayat tang bedekni hamkrai bisingtwi haste bo hamkrai wngo. Abo bai tangwi chanani samung mano. O salni phwrwngmungo basaino chengwi rwkha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma. Durjanagar amchaini Chongpherang tang bedego Chongpherang kisa dera kheno Chongpherang tang bedego phaio. Choyabaino subai sukrubui phaio amchaini bororok. Airport thana police no sawi bo mungsa sak nangliyani bagwi Chongpherang tang bedekni bororok khachuk buchuk wnglaijak. Airport thana amchaio khopjak Durjoy Nogoro Chongpherang tang bedekni habar nogo main line no fault nukjakma bai amchaio load shedding wngwi thangkha. Logi logino amchaini borok Chongpherang habar nogo thangwi kokduk tei kubun manwi khwnwirok swbai kabubaikha. A jorao habar nogo seborok kwrwi hwnwi sakha Chongpherang tang bedekni khoroksa sebok. Bo sakha, low voltage samung khainani bagwi 10 minute nangkha. আমরা কলো গেছিলাম আর কি, তো কলের থেকে আয়া দি এটা ভাঙ্গা, টেলিফোন ভাঙ্গা। কে বা কারা আক্রমণ করেছিল? তারা চিনি না। কতজন আছিল এর সঙ্গে এরকম? তো বুঝেন না, আমরা আয়া দেখছি ভাঙ্গা। কয়টা নাগাদ ঘটনাটা ঘটছে? 8টা। পুলিশ এসছে বা জানানো হয়েছে? না। এখনো আসেনি। পুলিশ এর আগেও কি এই জায়গাতে এই ধরনের ঘটনা ঘটে? হ্যাঁ, প্রায় সময়। এই মেন পাওয়ার ট্রিপ করছিল, বুঝলেন? মেন পাওয়ার ট্রিপ করার পরে প্রায় ওই 5-7 মিনিট পরে মেন পাওয়ার আয় পড়ছে। মেন পাওয়ার আওয়ার পরে আমরা এসছি একটা ফিউজ গেছে, এই চিত্তরঞ্জন। দূরে জেনে একজন আমার মোবাইলে ফোন করছে, লো ভোল্টেজ, লো ভোল্টেজের কল পাইছি। আমি কইছি তারারে ফোনে কইছি যে পাক্কা 2 থেকে 3 মিনিট লাগবো আমি আয় করতে। আমরা সিনানি আসলাম তো। আয়া আমরা ফিউজ দিছি। অফিসে ঢুকানোর আগে কিন্তু আমরা ফিউজ দিছি। ফিউজ দিছি যে কিছু লোকও পাইছে, তারা গেছে, আমরা ভিতরে আয়া দেখলাম কি যে এই ঘটনা। কি হয়েছে ভিতরে? ভিতরে আয়া দেখলাম টেলিফোন ভাঙা, কাঁচ ভাঙা। কেউ কি হতাহত কি হয়েছে? হ্যাঁ। আহত কি হয়েছে? না, আমরা স্টাফ আহত। আমরা স্টাফ ছিল না, স্টাফ এখানে ছিল না। আপনার কি মনে হচ্ছে বারবার এই ধরনের ঘটনাগুলো বারবার এরা তো চার পাঁচবার হয়ে গেছে, চারবার। আমার লগে আরো হয়েছে ওই নৌগাঁও। না, আপনাদের দপ্তরে আপনারা জানাইছেন নি? আপনারা যে সিনিয়র অফিসাররা জানাইছেন নি? জানাইছি। তো তারা কি ব্যবস্থা নিছে? বা এর আগেও যে ঘটনা হয়েছে, কি ব্যবস্থা নিছে? এর আগেও তো এইভাবে এফআইআর চলছে, এই হয়েছে, এরপরে আবার বিচার হয়েছে, এটাই চলছে। গতকালকের ঘটনা আমরা তো আর এভাবে যদি হয়, তাহলে আর যে ডিউটি করার মতন কোনো গতকালকের ঘটনা নিয়ে পুলিশ এসেছিল ঘটনা? না, আসে না। কি নাম আপনার? বিলট রায়। Dujoynagar Chwngphang habanok lahar kotor ganao no aroni seborok borokni samungno jai kheno khai tongo, hai twtwi phano borok choyaui choporojago, abono twi police no saibo patima thaio police thangya. Tabuk Chwngphang tang bedekni seborok samung khlai thani bo kiri sundur laijak, tamni hwnba abo hai choporomung jora thwino wngwi tongo. Tripura hasteo 20 lakhs ni slai kwbang boiragi umor chakra tongo. Borok tabuk bikha birwi chawi manliya. Haini bagwi boiragi tong kwthar twinairokni juda juda samung tongo. Boiragi tong kwthar twinairokni samung wngkha hasteo umor chakra boiragirokni bagwi ashram swnamnani, sakduk mangduk nainani bagwi rangni chubachu, Ras tei Rath Jatra phuru ma gwnang Birindabono thangwi mannani, aboni bagwi tabukni haste haphang dakti khlai yapri setun. Swrang salo Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhabono Tripura Gori Vaishnav Mahamondolini bwkhaktwi Vaishnav tong kwthar twinairokni kaisa kuthumlaimung panda khlaijakha, aro hasteni juda juda amchaini boiragirok manjakha. Thangnai yaksi haphangni thani-o yak phelibo mungsa manliya. Tabukni haphangni montri okra bai malaiwi borokni sanmungrokno sanwibo tabsok jora mungsa koktwma kwrwi hwnwi sakha Tripura Gori Vaishnav Mahamondolini samung tangnai adong. করেছি যে বৃদ্ধ বৈষ্ণবদের জন্যে, বৃদ্ধ বৈষ্ণবদের আর বৈষ্ণব আশ্রম এবং তাদের সেবার জন্যে, চিকিৎসার জন্য অর্থ বরাদ্দ এবং তারা বৃন্দাবন এবং জগন্নাথের রথযাত্রায় তারা যাতে বিনা পয়সায় এই রাসযাত্রা এবং রথযাত্রার 7 দিন যাতে ত্রিপুরা থেকে সরাসরি যেতে পারে, সেই রেলের ব্যবস্থা করা, হ্যাঁ, এই দাবিগুলো আমরা করেছি। কেন করেছি? যে আমাদের ভারত সরকার মাইনরিটি, যে মুসলমান ধর্মের, তাদের তীর্থ করবার জন্যে মক্কাতে যায় হজ করবার জন্য, লক্ষ লক্ষ টাকা খরচ হয়। মক্কা তো বাড়ির কাছে নয়, আরব দেশে। আর আমাদের নিজের দেশে এইখান থেকে কতটুকু সেই পুরী এবং বৃন্দাবন, এই কতটুকু জায়গার যে অল্প কিছু রেলের পয়সা, সেটাও কি আমাদের গভর্নমেন্ট দিতে পারে না? আমাদের এই প্রশ্ন, আমাদের সারা ভারতবর্ষের হিন্দুদের প্রশ্ন, কেন গভর্নমেন্ট এই ব্যাপারে নিশ্চুপ? সরকার কেন চুপ হয়ে আছেন? বিগত সরকারের আপনারা দেখেছেন, হজ যাত্রীদের অভিনন্দন বলে গেট সাজায় শহরে। হ্যাঁ, হজ যাত্রীদের অভিনন্দন করছে, হজ যাত্রীদের স্বাগত আপনাদের জানাচ্ছে। দাবিগুলো আমাদের কথা, হ্যাঁ? বিগত সরকারের কাছে কইছেন? কইছি, বিগত সরকারের কাছে বলেছি, বিগত সরকার, হ্যাঁ, বলেছে আমরা দেখব, কিন্তু আর দেখা হয়নি। এই সরকারের কাছে গত এক বছর আগে, গত মে মাসের প্রথম সপ্তাহে চিফ মিনিস্টার অফিসে গিয়ে আমরা আমাদের দাবির কাগজ দিয়েছি। হ্যাঁ, তিনি তখন বলেছেন তার সময় নেই কথা বলার, তবে দাবিগুলি তিনি পড়ছেন, পড়বেন, পড়ে বলবেন। আজ পর্যন্ত কিছু বলেননি। ওনার কাছ থেকে কিছু হাঁ বা না, কোনো কিছুর উত্তর পাই নাই আমরা। সেই জন্য আমরা জনমত গঠন করছি এবং সবাইকে আমরা সজাগ করছি, সকলে এই দাবি তুলুন। বৈষ্ণবের সংখ্যা অনেক বেশি আছে ত্রিপুরা রাজ্যে, অন্তত 40 লক্ষের মধ্যে 30 লক্ষের মতো বৈষ্ণব ধর্মাবলম্বী, কিন্তু বৈষ্ণবরা কখনো রাজনীতি দলাদলি করে না। সেই জন্যে নীরবে এই যন্ত্রণাগুলি, এই কষ্টটা পাচ্ছে। আপনারা আমাদের সহযোগিতা করুন, আপনারা তুলে ধরুন, জনমত গঠন হোক এই সুন্দর দাবিগুলির জন্য। আমি কি দাবিগুলি পড়বো? একদম। আপনার নাম, আপনার নামটা? আমার নাম গিরীন্দ্র মজুমদার। আমি এই 22 বছর আগে এই প্রতিষ্ঠানটা গঠন করেছি। প্রথম সূত্রপাতে কিছু কম ছিল লোক, এখন সারা ত্রিপুরাতে আমাদের সংগঠন গড়ে উঠেছে এবং আমাদের এখানে টাকা পয়সার কোনো ব্যাপার নেই, চাঁদা টান্দার কোনো ব্যাপার নেই। যাই, সবাইকে বলি, আসুন, একসঙ্গে আমরা দাবি করবো, একসঙ্গে। Hasteni boiragirokni bagwi haphang borokni sanmungrokno rwna nangnai. Borok bathangya bosongni bagwi se rang kharijak tongo hwnkhe boiragirokni bagwibo tongnani nangnai. Borokni samungno twiwi boiragi dolni bisingo kok thansa wngma nukjakha tei hasteo obono puila borok kwbang khe boiragi tong kwthar twinairokno nukjakha. Agartala Aguribo sal kwthang kwthang bwrwi khoroksani chain khogwi kharkha. Police rok tabuk naitukmungni samungo ongkhorjak. Abono Agulini police rokni samung. Swrangsal Agartala Aguribo Gandhi Gate amchaitwi khoroksa bwrwi thangmani ulo ukulukti khoroknwi bike bai thangwi khoroksa bike mothonai tei khoroksa kotokni chain khogwi kharkha. Bwrwi chirikma bai amchaini bororok phaiwi bike mothonai romphano tei khoroksa khalwi thangkha. Amchaini bororok Bottola thanani police no samani ulo police rok bike tei bike mothornai no khobwi Bottola thanao twlangkha. Khoknairokni thani bike no khobwi manwi hamyabo mankha. Khoknairok samung sitra tangphano police rok borokno tamo wngwi romwi manya, swngmung lukurokni. Masterpara Kalpana Dotto no khobwi bini logi songni Bottola Sudhir Ranjan Majumdar golini Kalpana Dotto ni bori kaisa chain bo khogwi twlangjakha hwnwi sakha Kalpana Dotto. কোন, স্টার্ট করুন। বলো, বটতলার থেকে আমরা দুই জায়ে আইতাছি। আইতাছি পরে যেই ইয়েটা, মেলার মাঠের এই রাস্তাটা পার হইছি, পার হইয়া সুধী মন্দিরের গলিটা যে, গলিটা গলিটার একটু আগে, আগে। ডাস্টবিনটার লগে দিয়ে। কি হইছিল ঘটনা? ঘটনা তো আমরা আইতাছি দুজনে গল্প করতে করতে, আর হে কইছে গিয়া যে ফলো করছে নিশ্চয়ই, হে কইছে গিয়া এটা ফালাইয়া দিয়া এমনি চাপা দিয়া দৌড়িয়ে গেছে। কজন ছিল তারা? দুইজন। তারা দুইজন আছে। মানে আপনার কি, শুধু গলার চেনটা নিয়ে গেছে গা? হের হাতো ডেগার আছিল, তার হাতো ডেগার আছিল। ইয়ান দিয়ে যখন দৌড়িয়া গেছে, হেরা হিয়ান দিয়ে আটকাইছে, হেতে দৌড়িয়া ইয়ে দিয়া ওই পার্কের এই সাইডটা দিয়ে দৌড়ে আসে, নদীর পার হয়ে গেছে। তারা কি মানে বাইকে আছিল না হাইটে? হ্যাঁ, বাইকে, বাইকে। বাইকে আছে। তারাও কি এদিকে আপনার পিছন দিয়ে যাচ্ছে? আমরা কইতে পারি না কোনখান থেকে আইছে। আমরা তো এমনি হাঁটতে আমরা তো দুজনে আপন মনে হাঁটতে হাঁটতে গল্প করতে করতে আর আইছি। এমনি হাঁটতে আসি পরে আমরা আপনার নাম কি? আমার নাম অঞ্জলি দত্ত। বটতলার থেকে আমরা দুজনে হাঁটতে হাঁটতে আইতে আসি। আইতে আসি পরে সুধীর মন্দিরের গলির মধ্যে আইছি। আগে আইছি, আগে আইছি পরে তখন গলার থেকে আমি তো সামনে, আমার যা আসলো পেছনে। আমার হান নিছে গা, আমার হান নিছে গা, কই আসে না, এই বাইকটা এই সুধীর মন্দিরের গলি দিয়ে ঢুকা গেছে গা। ঢুকা যাওয়ানে আরো লোক আসলো, হেরা ধরছে। ধরছে পরে একটারে ধরছে, আরেকটারে ধরতে পারছে না। এটা রাতো ডেগার দেখাইয়া সবাইরে ইয়া কইরা, সবাইরে ফাঁকি দিয়া উইঠা, ইয়াটা দিয়া গেছে গা। বাঘাযতীন পার্কটা দিয়া গেছে গা। লাইন না, হেরারে আর ধরতে পারছে না। তারা কি নিয়ে আইছিল? হেরা কি নিয়ে, বাইক নিয়ে আইছে। বাইকটা পাওয়া গেছে না? বাইকটা পাওয়া গেছে। বাইকটা থানাত আছে। বাইকটা পূর্ব থানাত আছে। আরে, পশ্চিম থানাত আছে। কয়জন রে, কয়জন রে? দুইজন, দুইজনের মধ্যে একজনরে তো আমরা দেখছি, আরেকজনরে আমরা পাইছি না। হে ডেগার লইয়া, হে হারটা লইয়া, হের কাছেই হারটা। আর অনেক, কত টাকার মূল্য হার ছিল? 1 ভরির উপরে। 1 ভরির উপরে আসলো হারটা। এটা ওখানে আমরা মাপাইছি না, দিন হইছে তো, নিচে, নিচে তো 1 ভরি তো হইব। কোনখান দিয়ে কোনখানে আইতেছেন আপনারা? আমরা বটতলার থেকে আমরা বাড়িতে আইতাছি। মাস্টারপাড়া আইতাছি। কটার সময় হয়েছে ঘটনা? 8:45টার উপর। কবে? আজকে। এটা এখন আর কি, সকাল 8:45টায়। এই তো মাত্র আইয়া কাপড় মাত্র সাতটা আছে আর কি। ওইখানে তো দাঁড়িয়ে আছি, অনেকক্ষণ ধরে পুলিশ টুলিশ আইছে পরে, এরপরে না আমরারে ছাড়ছে, কইছে, "আপনারা দাঁড়ায় থাকেন এখানে।" আমরা দুজন দাঁড়ায় রইছি। আপনার নাম? আমার নাম কল্পনা দত্ত, মাস্টারপাড়া। ঘটনাটা আজকে সকাল 8:45টার সময় খবর আসে যে গান্ধীঘাট সুধীর মজুমদার গলি রোডে এক মহিলার গলার হার ছিনতাই হয়েছে। এই খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমার দারোগা বাবু যান, এএসআই বাবু, গিয়া তারারে পাবলিক সহ ডিটেন করে। টোটাল কতজনকে আটক করা হয়েছে? একজনকে আটক করা হয়েছে, আর একজন পালিয়ে গেছে। দুইজন ছিল? দুইজন ছিল এবং বাইক সহ ধরা পড়ছে। বাইকে আছে আমার এই পোস্টে। স্যার, চেনটা পাওয়া যায়? চেনটা তো পাওয়া গেছে না। চেনটা নিয়ে ওই যে লোকটা ছিল সঙ্গে, তার কাছে আছে চেনটা, সে নিয়ে গেছে। পুলিশের তরফ থেকে কি ব্যবস্থা নেওয়া হচ্ছে? আমরা তো তদন্ত চালাচ্ছি এবং যে লোকটা ডিটেন হয়েছে, এই লোকটা তো এখন খুব নেশাগ্রস্ত, এখন পর্যন্ত নাম দাম তার ঠিকভাবে পাওয়া গেছে না। ওরাতে একদম প্রচণ্ড নেশাগ্রস্ত অবস্থা আছে। স্যার, ওরা কি নতুন না পুরান? Agartala Aguri o samung sitra tangnairokni sal baiyaui no mungsa ya mungsa thaini simi no borokni samung sitra nukjagwi tongo. Bottola amchaio agi bo omo hai patimung patikha, phiyaba police rok tabuk phano khoknai borokno romwi manya kho. Borok achugwi tongo, kerong chaya samung khainairokni thani talbrumni rang mana khakaui tongo. Wa tana thangwi khoroksa borok beraino sak derakha, mung Kumud Sarkar. Patika Borjora amchaio sak derajak borokno GB sakham nogo twlangjakha. Swrang salo rickshaw sonai Kumud Sarkar nokni samungni bagwi wa tana thangwi thamchini simi 40 foot swk kuchukni kwlai lengwi thangkha. Logi logi jati gusirok bono GB sakham nogo twlangkha. Phiya lerwi doctor sakham naimani bagwi sak deramani teibo derakha hwnwi sakha Kumudni jati gusirok. ও বাঁশ কাটতে গেছে আর বাঁশের ধারে ওপর থেকে পড়ে আছে, বাঁশ পড়ে গেছে। কি কাজ করতে গেছে? বাঁশ কাটতে গেছিল, বাঁশ। এরপর বাঁশের ধারে উপরে উঠছে যে। কত ফুট উপরে তো বসছে? 30-40 ফুট। উনি কি করে এমনিতে? এমনি কাজ করে, কাজকর্ম করে। কি কাজ করে? ওই তো রিক্সা চালায়। বাঁশ কোনখানে কাটতে গেছে? বাড়ির লোক ওই, বড় লোক। কার বাঁশ? নিজের ওই। আরেক বাড়ির গেছে, নিজের বাড়ির লিগে বাঁশ কাটে। আরেক বাড়ি। আরেক বাড়ির কাজ। ওর নাম কি ওনার? না, নিজের বাড়ির কাজের লিগে ওই আরেক বাড়ির গেছে বাঁশ কাটতে। তো বাঁশ কাটতে গিয়ে উপরে উঠছিল আর কি, তখন পড়ে আছে। আটকে আছে। কি নাম? কি নাম? হ্যাঁ, কুমুদ সরকার। বাড়ি? বড়তলা। এখন কিরকম অবস্থা? হ্যাঁ? কি অবস্থা কিরকম? মানে ওই এক্সরে করাইবা আর সিটি স্ক্যান করাইবা। কত ফুট উপর থেকে পড়ছে? 30-40 foot. Tripura hasteni sakduk naimungno kaham tei kwkrwk khainani bagwi sakham montri tei sakham tam bedek sak tharino chaitogwi tongo. Phiya baksa doctor rokni jarwi hasteni sakham naimungno twi yaksi tisai tongo bemarni jati gustirok.